Kan mo finn koz proze, aprann lir e ekrir dan kelke zour avek mo bann kamarad, ena ki mo trouve vreman zot motive e zot interese. Ena vreman, zot ti kontan pou gagn lakonesans, lir e ekrir, afin ki zot kapav vwayaze, al travay dan bann lezot pei. Alor, vwasi enn fason bien efikas, olie enn klas tradisionel kot zot bizin vini enn ler, mwa osi mo bizin vini enn ler dan enn klas. Alor, zot pe gagn mem, oubien dan pli meyer fason, zot gagn lokazion, zot finn bor enn plaz, zot pe atann enn dimoun, zot kapav met zot video, zot kapav met enn earphone, oubien zot ekout li lor loudspeaker, e zot aprann lir e ekrir dan kelke zour. E premie kestion, eski li fasil pou aprann lir e ekrir? Wi, tre sertennman li fasil, parski enn zanfan 5 an aprann lir e ekrir. Kan enn zanfan 5 an, zot pa pou konn demont enn moter, oubien fer enn kiksoz, kwi enn kiksoz, me zot pe konn lir, zot pe kapav lir e ekrir dan kelke zour. Alor, pou zot osi, li fasil. Deziem kestion, eski ena enn formil mazik pou kapav konn lir e ekrir? Wi, ena enn formil mazik pou kapav aprann lir e ekrir. Formil mazik la, se zis ki zot bizin dir, wi, li fasil pou mwa aprann lir e ekrir. Kifer zot pa pe kapav aprann lir e ekrir tou sa tan la, se parski zot mem zot met sa dan zot latet ki li difisil pou aprann lir e ekrir. Alor, apartir azordi, zot dir ki li tre fasil pou aprann lir e ekrir. E osi, kan zot pou fer bann klas angle, franse, zot pou trouve dan 6 mwa, nou pou montre zot enn lot lang. E biento, si zot bizin aprann enn lot lang ankor, zot pou trouve dan 6 mwa, li sifi pou aprann enn lang, lir e ekrir e koze, kominike bien dan enn lot lang. Sa li pran 6 mwa maximum nou kapav fer bann klas intelektiel pou fer bann dimoun kapav lir e ekrir, e kan zot vwayaze, zot al dan lot pei pou travay, zot pa gagn okenn problem. Me ena boukou dimoun, zot finn, kelkepar, zot finn fer bann konfizion dan zot latet. Parfwa, zot trouv dimoun pe dir, kan pe avoy zot enn mesaz, pe dir zot sa apel A. Apre, enn lot fwa, zot trouv dimoun avoy zot enn mesaz, zot trouve sa, zot pe dir A. Parey kouma zot trouve bann la dir, finn ekrir R. Apre, zot trouve, zot pe dir enn lot mesaz, bann la pe dir zot finn ekrir R. La, res enn konfizion dan zot latet. Me zot pena pou fer okenn konfizion. Tousala, se mem alfabe sa, se sinpleman ena ti alfabe, ena capital letter. Ena ti alfabe e capital letter. Alor, enn sel fwa, mwa, mo pou montre zot kouma ekrir ti alfabe e capital letter pou sak alfabe, e kouma zot kapav poz li, e enn fason bien efikas pou zot memorize siantifikman, se ki sak alfabe, zot ferm zot lizie, zot vizializ li. Zot vizionn li kouma enn foto, zot ekrir li dan zot lespri kouma enn foto. E si zot pou bizin atas enn dimoun, enn non enn dimoun, avek, par exanp, alfabe A, oubien zot mazinn avion, zot atas li avek sa alfabe la, li pou rant dan zot servo fasilman. Alor, ninport ki alfabe ki zot ete, zot kapav pez poz, zot gagn plim, enn papie, zot ekrir li, oubien lor zot portab mem, zot kapav download bann aplikasion whiteboard. Dayer, se lor enn aplikasion whiteboard mem ki mo pe fer sa klas la. Zot kapav download lor zot portab mem, zot ekrir, li pou bien fasil. Alor, dan mwins ki enn mwa, zot bizin fini konn alfabetizasion lang kreol e alfabe. Ok. Premie alfabe, A ti let, A kapital. A kapital, normalman, bann let kapital, nou servi pou nou koumans ekrir enn non, nou koumans ekrir enn fraz, nou koumans ekrir enn pei. Lerla nou koumans par let kapital. Zot kapav pez poz, zot kapav ekrir li enn plas, e zot vizionn li, zot memoriz li. B ti let, B kapital. C ti let, C kapital, enn tipe pli gro. D ti let, D kapital. E ti let, E kapital. F ti let, F kapital. G ti let, G kapital. H ti let, H kapital. I ti let, I kapital. J ti let, J kapital. K peti let, K kapital. L ti let, L kapital. M ti let, M kapital. N ti let, N kapital. O ti let, O kapital. P ti let, P kapital. Q ti let, Q kapital. R ti let, R kapital. S ti let, S kapital. T peti let, T kapital. U ti let, U kapital. V peti let, V kapital. W peti let, W kapital. X peti let, X kapital. Y peti let, Y kapital. Z peti let, Z kapital. Vwala, zot kapav poz video la ninport ki moman, zot pou ekrir enn par enn alfabe. E mo remersie zot pou zot letan. E sirtou, mo remersie bann ki deza konn tou sa bann alfabe la, me zot finn pran pasians pou ekout mo bann video. Mo remersie zot profondeman. Mersi.